Este pequeño ruido puede ser porque el cilindro esclavo está dañado. Otras veces puede ser que haya mucha fricción entre la horquilla y la cabeza de apoyo. Este sonido a veces se puede solucionar poniendo grasa en el área de contacto, pero en otros casos puede ser que la horquilla se rompa o realmente esté zafada totalmente de su lugar, causando ruidos. También en otras ocasiones se puede escuchar un pequeño clic al pisar el clutch. Esto no necesariamente es algo peligroso, pero sí es molesto. Se debe al perno del pedal que ya está desgastado, o también podría ser que hay un mal ajuste en el pedal. Aquí puedes observar un desplazamiento muerto en el pedal que se puede arreglar ajustando la distancia del vástago de la bomba en la parte de arriba del pedal. Es un elemento roscado que desplazaremos para eliminar este juego. Otras veces puede ser que el clutch no esté fallando y el problema sea la caja de velocidades. Puede que algún valero o engrane de la caja esté dañado y se escuche un ruido como este. Si hay daño en la caja de velocidades, casi siempre el síntoma se suele presentar cuando... Perfect.